Nüüd kuuleme Ingeri-Soome laulikut Röntuska laulu laulmas või õieti meelde tuletamas. Nagu teada, enamus laulu on ju salvestatud või üles kirjutatud käsitsi, kuidas seda nimetakse, mälufaasis. See ei ole mitte laulu elufaasis, vaid laulust. Mälufaasis. Ja siin on ka sama asi jälle. See on siis Ingerimaa õhtute esimese osa teema, mida me kuuleme. See on see originaal, mille järgi ma tegin Ingerimaa õhtute esimest osa. Siin on tegemist sama soome-ugrise katkematu laulu keti fenomeniga, millest me siin enne teesi püstitasime. Kuigi see ei ole enam regilaul muidugi. See on juba uuem tantsulaul. Ja siin on ka tagalplaanil on kuulda õnneks kaasalauljad ja me kuuleme siis esiplaanil, kuidas laulu kulgemise ajal suvalisel kohal võib hingata ilma, et lauluga midagi juhtuks. Laul jookseb ikka edasi. Ja see eeslaulja hingab sisse, katkestab laulu alati refräänis, mitte seal, kus on uus tekst. Tema kui eeslaulja on iga kord kohustatud uue salmi teksti, kas on siis 1 rea või 2 rea pikkune, ette laulma ja siis on tema õigus hingata, kui teised juba ka laulavad. Niisugune filosoofia on kõikidel meie laulikutel ka Eestis. Nii, ja siin ongi ilmselt meil tegemist eeslauljaga, kes siis peab iga verssi tervikuna ette laulja. Liile, laile, alla liie, laile, antakaa kun mielota laula luuritella. Ei, antakaa kun mielota laula lasetella. Liile, laile, alla liie, laile, mien moi hurja lontojääni millä asetella. Mien moi hurja lontojääni millä asetella. Liile, laile, liile, laile, laile, laurolikka järjestää, kun sijoit mulle seukko. Laurolikka järjestää, kun sijoit mulle seukko. Liile, laile, liile, laile, laile, että sijoittane, kun heillä velje eukko. Että sijoittane, kun heillä velje eukko. Liile, ridade vahed on seotud, mingit aukku ei ole kuskil. Lauletaan me kaimet kahden vaike jolla siskot, lauletaan me kaimet kahden vaike jolla siskot, liile, laile, liile, meillä on heilot notki jatko kessipöydä kiskot, meillä on heilot notki jatko kessipöydä kiskot. Vaiken ole virreseppä voimme värssyn vettää, vaiken ole virreseppä voimme värssyn vettää. Alla liia laile, alla liia laile, enhän minä sviisistäni panettele kettä, enhän minä sviisistäni panettele kettä. Alla liia laile, mitä mikä laulamaa kun une hujin nuotin, mitä mikä laulamaa kun une hujin nuotin. Alla liia laile. Laul läheb ise. Nii, mis me siis seda siin tähele panime, et nad seal naersid vahepeal ka. Nad naersid oma laulusõnu, mitte seda, et nad valesti hingavad. Sest nemad ei tulnud selle pealegi, et nad valesti hingavad. Nendel on kõik õige. Meie naerame seda, et nad valesti hingavad. Miks me seda naerame? Me oleme Euroopas hariduse saanud selle pärast. Nii et ma palun laulikute käest andeks, et me naerame neid. Mis selle kohta veel öelda on see, et mina kasutasin muidugi Ingerimaa õhtutes ära just selle vale hingamise, tegin sellest nalja numbri. Ma olen süüdi laulikute ees, aga nalja peab ka saama. Ja selles Ingerimaa õhtutes on nii tehtud, et sissehingamine toimub samuti alati refrääni osal ja igas salmis ise taktis. Nii et mingi niisugune seos algallikaga ikka jääb alles. No igal juhul me naerame seal Ingerimaa õhtusse oma lollust ja muu midagi. Regilaulu kõrgstiili võib esindada Kuusalu liekajusega laulmine. Hingamisprobleemid on siin lahendatud katkematu lauluketiga. Ma nimetaks seda nii. See kett koosneb hästi eristatavast lülidest. Aga samal on need ketilülid väga tugevasti haardes. Iga see haarde koht ehk leekajus on ka kõlajõud kuidagi tüsedam selle tõttu. Nii, te olete kõiki neid laule kuulnud, aga kuulake täna just seda asja. Mitte laulu ilu, vaid seda, kuidas laul edasi läheb ühelt lauljalt teisele.
Seijeb tuleb pyöräaita, Seijeb tuleb võõraita, aita seijeb pyörästä väketä. Seijeb võõrasta vägeda. Ketä kust ja rahvas seie tulnud, Kust see rahvas seie tulnud, kas on tulnud Turgimaalta, kas on tulnud Turgimaalta, vai on saanud Saksamaalta, vai on saanud Saksamaalta, vai vierent Vene rajalta. vai vierent Vene rajalta, Mis see rahvas siita otsib, mis see rahvas siita otsib. meil pole neiduda koduna. Meil pole neiduda koduna, Neid on viirus vihtlemassa, neid on viirus viitlemassa, harjuspäätä harjamassa. harjuspäätä harjamassa. nagu kuulsite, oli siin meil tegemist mitte fraseerimisega, mitte fraaside eraldamisega, vaid just nimelt fraaside kinnisõlmimisega. See on siis vastupidine asi euroopalikule fraseerimisele. Sama asja tehakse ka mujal Eestis. Rändame nüüd teise Eestimaa nurka. Uurime, et kuidas seal siis neid keeleliselt kui ka muusikaliselt kardinaalselt erinev Eesti riigilaul kõlab ja sama ülesannet täidab. Nii, seegi salvestus on tehtud 30. aastal, see on täpsemalt 36. aastal Riigiringhäälingus, jälle ei tea kus, kas Estonia keldris või muusikamuuseumis. Ja laulis Eesti kõige kuulsam rahvalaulik, te teate juba, Anne Vabarna. Siis ta oli 58-aastane. Ta on pärit Toonia külast Värska lähedalt. Kooris laulavad tema 2 tütart ja Minija. Koori ettehaarav sisseastumine, see legajus, mida seal ei tunta, seda sõna, on väga selgesti kuulda, eks ole, aga ei ole täpselt kuulda, kas laulik, eeslaulja ka ettehaaravalt sisseastub, seda ma ei saanudki aru, kas ta laulab ettehaaravalt või ei laula. Nii, ja nüüd 3. maanurka Karksisse, kuulame, mis seal tehakse. Ma võin rääkida, mis seal tehakse. See on metsneidude vahel lüüriline laul, jälle üldtuntud laul. Ma võtan meelega üldtuntud laule, et igas maanurgas jälgida meid täna huvitavaid asju. Eeslaulja on Grete Jents, 78 aastat vana, ja kooriks on Maris Arv sealt samast kandist, ka 78-aastane. Nemad laulavad ilma ettehaarava sisseastumiseta, kuid sama järjekindlalt ja seotult. Eeslaulja hingab suvalisel kohal, aga alati värssi korduse ajal. Jälle sama nähtus. Tunda on, et ta on vedavas rollis ka refrääni, kordamise ajal. Eeslaulja on seal ka vedavas rollis, nii teine laulab ainult kaasa. Ja see on nüüd selles mõttes erinev Kuusalu ja Setu laulust, et eeslaulja koor on selgelt nii-öelda vahelduvad. Ja siinne stiil, me räägime sellest ka hiljem natuke, sarnaneb veidi selles mõttes Kihnu summas laulmisega. Et siin ei ole seda kokkuhaaramist sellisel kujul, aga samal ajal eeslaulja laulab kogu laulu kaasa. Ja lindistus on tehtud Nuia Alevis kirjandusmuuseumi ekspeditsioonil 1962. Me
olen kolmeksi saare, me olen kolmeksi saare, kust me kolmi kokku saame, kus me kolmi kokku saame, kolmi kokku kukkumaie, kolmi kokku kukkumaie, nelja ütte laulamaie, nelja ütte laulamaie, vaarikko meie vahele, vaarikko meie vahele, kuusik meie kottele, kuusik meie kottele, oh mu noori vellekene, oh mu noori vellekene, ihva kirves kirju varsi, ihva kirves kirju varsi, tapperdi tuli teräves, tapperdi tuli teräves, raiu vaarik me vahelta, raiu vaarik me vahelta, kuusik meie kotelta, kuusik meie kotelta, siis me kolmi kokku saame, siis me kolmi kokku saame, kolmi kokku kukkumaie, kolmi kokku kukkumaie. Eeslaulja ja koori vaheldumise korra kohta on olemas ka rahvapärane termin. Ja see on ära toodud Tampere pentaloogia esimeses köites leheküljel 211. Vaatame, mis siin oli. Korralaul. Iga värsi laulavad ette ühed, kordavad teised lauljad. See on lauliku poolt antud termin. Nii et miks seda ei ole kasutusele võtnud 125 aasta jooksul? Hea termin, korralaul. See tähistabki seda meie regi laulmist eeslaulja ja kooriga. Me peame iga kord seletama, eeslaulja ja koori vaheldumine. Ütleme korralaul, kõigil teada, mis asi see on.